Alelouya. Alelouya. Mersi, Segner. Shalom, chers amis. Shalom, tou bann Facebookers, tou bann followers, tou bann partners, tou bann readers, tou bann kikenn, la grande famille kretien. Mersi. Tou bann frer, tou bann ser, tou bann kikenn, tou bann kamarad, tou bann partner ki pe ede pou soutenir sa minister la, Tyrannus. Remersie zot de tou son leker. Mersi boukou pou partaz bann video. Mersi boukou pou ed Tyrannus pou ansemans mantalite dimoun davantaz avek la parole de Dieu. Mo ti a kontan, kouma mo ena bon labitid de fer, avek rekonesans, e mo ti a kontan remersie boukou le paster 44, le paster Jean, evanzelis Corinne, Angel Niro. Mersi boukou le frer Wesley Petit. Mersi boukou le frer Bertie Azo, Radiana Padou, le frer Serge Larainen. Mersi boukou nou ser Rachel, nou ser Béatrice La Réunion, nou ser Vanita an Frans. Mersi boukou frer Vikash an Itali e legliz Assemblée de Dieu. Nou salie zot dan le nom de Jésus-Christ. Mersi boukou la ser Pamela Godin. Mersi la ser Patricia, Pamela Ramsamy, la ser Patricia. Mersi boukou la ser Corinne Godin, Kelly Godin. Mersi boukou pou zot soutien. Mersi pou Marilyn, la ser Marilyn. Mersi boukou pou soutien, mo ser. Dan le nom puissant de Jésus-Christ. Voilà, chers amis, ceci dit, sa sete le remersiman. Mo akey zot, mo swet zot la bienveni dan le nom puissant de Jésus, ankor enn fwa, pou nou pas enn moman dan la parole de Dieu. E lagras ki mo ena pou ansegne, lagras ki zot ena pou ekoute, alelouya. Nou pe kontign trwaziem seri, trwaziem, sorry, trwaziem parti de nou seri lansegnman, right? Legliz sipernatirel la. Legliz sipernatirel, alelouya, enn manda divin. Trwaziem parti nou lansegnman, legliz sirnatirel, sipernatirel e enn manda divin. Kouma nou pe koze, kouma nou pe elabor inpe sa seri lansegnman, sa tit la, nou arive konpran ki sak kikenn, sak krwayan, sak frer, sak ser, ena vreman enn assignment, enn manda ki Bondie finn donn nou. Ou finn mandate par le Seigneur. Mintnan, ena bann legliz lokal, right, ena bann om de Dieu ki Bondie finn plase dan sa bann legliz lokal la. Sa bann legliz lokal la, anfet, se bann vizion dan lakel Bondie finn met enn om, e Bondie finn donn li lagras pou li dibout kouma enn paster, kouma enn lider, e se li ki gid leres bann kikenn ki form parti de sa vizion la. Donk, nou, kouma nou dir dan nou deziem parti, nou travay ansam kolektivman dan enn sel mantalite, anver enn sel lobzektif. Gloire à Dieu. Donk, mintnan, nou pou kontign dan trwaziem parti de sa lansegnman la. Trwaziem parti la, so tit se Akeldama, le mandat divin de Juda. Akeldama, le mandat divin de Juda. Boukou kikenn ena bann pwin de vi ase erone, bann pwin de vi ase negatif lor Juda, parski nou arive konpran de enn pwin de vi imin, Juda finn fer enn zafer ki inpe inkonsevab, li trayir le Mesi. Me mwa, mo panse Juda ti ena enn manda, ti ena enn assignment li osi. Parski pa bliye, Zezi ti swazir li. Li ti parmi bann 12 disip de Zezi. Apar et trezorie, apar dir larzan, e li ti fer ankor lezot kiksoz, hein, apar trayir Zezi, e ti ena enn manda spesifik ki ti lor lavi de Juda. E les mwa dir ou enn zafer. Avan nou al pli delavan dan sa lansegnman la, ena kelke soz inportan ki Bondie ti met dan mo leker pou mo dir zot se swar. Alelouya. Si le Saint-Esprit travay, si le Saint-Esprit vinn lor ou pou fer manda, pou kapav permet ou rant, konplet l'assignment ki Bondie finn donn ou, krwar mwa, frer e ser, Labib dir Bondie, li, se fidel, seki li koumanse, li pou terminn li. Si Bondie donn nou enn lapel, si Bondie donn nou enn manda, si Bondie donn nou enn komision, krwar mwa, le Saint-Esprit, li pou travay dan ou lavi ziska ou terminn seki Bondie inn donn ou fer. Ou minister pa pou aret lor lamwatie. Ou minister pou aseve konpletman. Kan Bondie pou fini servi ou, lerla, mo panse ou pou ena enn tan lib. Ena enn om de Dieu ki apel Myles Munroe. E le frer Myles Munroe, e li ti pe dir koumsa, zot kone, simitier, se enn plas ki pli ris ki existe. Parski ena boukou kikenn ki al dan simitier, e avek boukou albom dan zot leker, dan zot lespri. Ena boukou kikenn ki al dan simitier avek boukou kiksoz, konesans ki zot pa finn partaze. Donk, ena boukou ki finn ale, se vre. Me gloire à Dieu, zot ki pe ekout sa mesaz la, sa bann lansegnman la, mo priye Bondie, alelouya, ki ou vinn efisian. Ou vinn efisian dan le minister, ou les le Saint-Esprit travay ou lavi pou sov ou antan ki enn krwayan, e ou les le Saint-Esprit travay, vinn lor ou pou ed ou dan le minister. Gloire à Dieu. Mersi Seigneur. Donk, Zida osi, parey kouma nou tou ki enn krwayan an partikilie, Zida osi ti enn krwayan. Zida osi ti ena so lavi personel, me a enn moman done, Zida osi, Bondie ti apel li, Zezi ti apel li, ti swazir li. E definitivman, kan zot pou lir dan Actes des Apôtres, le chapitre 1er, zot pou arive konpran ki Pier dir koumsa, Zida ti ena enn assignment, Zida ti ena enn komision, ti ena enn kiksoz ki ti aloue a Zida, enn bann sertenn responsabilite divinn ki ti aloue a Zida. E zot pou remarke, sa tit sa mesaz la, se Akeldama, le mandat divin de Judas. Mandat divin de Judas, Akeldama. Ki ete Akeldama? Kan ou pou lir ou Labib dan Actes des Apôtres, chapitre 1er, verset 18, e Akeldama, se enn porsion terin ki Zida ti aste avek 30 pies larzan ki li ti gagne kom rekonpans, kan li ti vinn, kouma dir, enn gid pou bann pret ek bann solda al aret Zezi dan zardin Getsemane. Donk, Zida ti tonm enn deal avek bannla, li ti aksepte pou trair Zezi pou 30 pies larzan. Mintnan, sa porsion terin ki linn aste la, alelouya, sa porsion terin ki linn aste la, li pa ti apel Akeldama alepok. Ekoute mwa bien. Li pa ti apel Akeldama alepok. Right? Li pa ti apel Akeldama. Me kan Pier finn koz avek bannla, Pier finn explik bannla ki'nn ariv Zida. Lerla, bann Zwif ki ti abit a Zerizalem, bannla finn apel sa terin la Akeldama, seki ve dir enn terin, kouma pou dir sa? Ki ena disan, field of blood. Gloire à Dieu. Kifer field of blood? Kifer enn terin ki ena disan? Right? E li extrememan osi ki ou konpran, mo frer, mo ser, sa terin la kot li ti ete, li ti dan enn lokasion ase inpresif, right? Me personn pa ti pou aste sa terin la. Donk, la nou trouv enn kikenn ki ti enn lider dan lekip Zezi, li ti form parti dan lekip leadership de Zezi Kris. Zezi Kris limem ti swazir li, linn trair Zezi, linn vann Zezi pou 30 pies larzan, e la nou trouv li al aste enn terin ki personn pa ti le aste. Kifer? Eski li sinbolik? Eski zot panse dan Labib, ena bann porsion Lekritir ki ena anrezistre, ki bann porsion Lekritir ki pa sinbolik? Non, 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 non. Bondie oule ansegn nou se swar atraver Akeldama. Ki ve dir Akeldama? Le sif 30, le sif 30, 30 pies larzan, 30 sinboliz le sang du Christ. Le sif 30, mo redir, sinboliz le sang de Jésus-Christ, le sang de l'agneau. E larzan, li sinboliz laredamsion. Zot tou kone ki Zezi Kris finn raset nou par so disan, li fer nou gagn laredamsion. Alelouya. Donk, sa som larzan ki'nn ofer Zida la, 30 pies larzan, se ti pa enn som larzan ki finn deside, ki finn dakor par azar. Sete enn orkestrasion divinn, parski le sif 30 e larzan, le metal ki apel larzan, li sinbolik dan kiltir zwif. Akoz sa, li inportan, mo frer, mo ser, zot, kan zot trap sa liv ki apel Labib la, ou bizin enn konesans de bann kiltir, de sa lepok la ki ti pase, ki pa ti pase, pou kapav interpret Labib kouma bizin. Donk, Zida, enn de bann dimoun ki Zezi finn swazir, enn de bann dimoun ki Zezi finn donn li enn manda, enn komision, enn travay, li trair Zezi pou 30 pies larzan, e 30 pies larzan, li sinbolik, right? E li pran sa larzan sinbolik la, li al aste enn terin ki sinbolik. Eski li fer enn bon investisman, wi ou non? Alor, mo pe fer zot servo travay enn tigit dan mem direksion ki Lesintespri finn inspir mwa se swar. Amen. Mintnan, li inportan kone, sa porsion terin la, kan zot pou ale dan Matie, sa porsion terin la, ti apel sa, an kreol, pou apel li karo bann potie. Laba mem bann potie ti vinn pran later pou fer bann vaz an arzil an later. Parski sa later laba la, li ti bien kol-kole, li ti, kouma pou dir sa, li ti suitable, li ti apropriye pou fer bann vaz de ter avek sa. Ok? Akoz sa, tou bann potie alepok, dan lezanviron, ti pe vinn laba, ti pe vinn pran later pou zot fer bann po darzil. Right? Vwala larezon ki fer ti apel sa Field of Potters. Right? Enn plas, enn karo, enn bout terin kot bann la ti pe vinn pran later. E sa later la, li ti inpe, kouma dir, labou, labou. De ce fait, boukou dimoun pa ti le aste li. Boukou dimoun pans sa. Non, non, non. Pa akoz sa ki bann la pa ti le aste li. Wi, terin la ti pe gagn boukou delo parski ti trouv dan enn vale, kan lapli tonbe, delo ramase. Right? Me li ti dan enn plas stratezik, li ti dan enn plas inpresif, me kifer personn pa ti le aste li? Pa akoz, ekoute, les mo explik ou enn zafer. Alepok, an Izrael, pa ti ena boutey plastik, pa ti ena boutey an ver. Samuel, pou li gagn korn, pou li gard delwil, li bizin touy enn zanimo pou gagn sa korn la. Seki mo pe rod fer ou konpran, sa lepok la, bann potie ti pe gagn zot lavi bien, parski sa biznes la ti pe marse, bann la mem ti pe fabrik tou bann itansil de kwizinn, tou bann resipian. Donk, si enn dimoun aste enn terin kot gagn later pou fer potri, right? Pankor ou krwar li pou al perdi kas dan so pos. Non, se te enn bon investisman. Me pou ki rezon bann la pa ti le aste sa terin la? Ki ti pase laba? Ki listwar ena deryer sa terin ki bann la inn apel Akeldama la? Kan ou arive konpran ki so listwar, kan ou arive konpran kouma Akeldama li sinbolik, ou pou arive konn mision oubien komision oubien travay ki Bondie ti donn Zida fer. Le minister de Zida. Ou pou arive konn sa. Les nou ouver nou Labib dan Actes des Apôtres, sapit 1er, verse 18. Actes des Apôtres, sapit 1er, verse 18. Mo pou lir an angle, parski mo pran bann not an angle, e mo pou tradir an kreol. Now Judas Iscariot acquired a piece of land. Donk, Zida finn akerir enn porsion terin avek larzan ki bann la ti pey li kom rekonpans pou so traizon. E li bon ki ou kone Actes des Apôtres finn ekrir par Lik. Kan li pe dir Teofil, se Lik. Ok? E Lik dir koumsa ki dan Actes des Apôtres, Lik dir koumsa ki sa Zida Iskariot inn akerir enn porsion terin avek larzan de rekonpans ki li ti gagne kan li ti trair Zezi. E apre sela, li tom an long, right, par so vant. E kan li tonbe, so lekor finn ouver omilie, tou so trip inn sorti, e Zida inn mor laba mem. Verse 19. Tou dimoun ki ti res a Zerizalem, parey kouma nou dir tou dimoun ki res a Port-Louis, nou apel li bann Port-Louisien. Right? Tou dimoun ki ti res apel Zerizalem, ti apel zot bann Jerusalem dwellers, bann abitan de Zerizalem. Donk, tou bann abitan de Zerizalem, dan zot dialek arameen, lerla zot apel, zot tou inn kone, zot tou inn kone ki Zida inn trair Zezi pou 30 pies darzan, right? Kan li trair Zezi pou 30 pies darzan, kan li al lor terin la laba, inn ariv enn trazedi parey avek li. Kan tou dimoun inn konn sa dan Zerizalem, bann abitan de Zerizalem, bann la inn apel sa porsion terin la Akeldama. Akeldama, champ de sang. Eski ou pe sezi mwa la? Donk, kan ou lir listwar, kan ou al konpran listwar de sa bout terin, porsion terin la, kelkepar li konekte avek bann potie, parski se bann potie ki ti pe travay ek sa terin la. Eski ou pe sezi mwa la? Kan ou pou ouver ou Labib dan Zeremi sapit 18, mintnan mo pou amenn zot inpe par deryer dan listwar, pou fer zot konpran listorik d'Akeldama, sa porsion terin la. Kouma, kan nou pou elabor sa listwar la, sa background de sa porsion terin ki apel Akeldama la, ou pou arive konpran kouma Akeldama li sinbolik. Ou pou arive konpran ki minister Zida ti ena. E ou pou arive konpran ki Zida finn terminn assignment, komision ki Bondie ti donn li. Alelouya. Akoz sa, mo dir ou, si ou les Lesintespri travay ar ou, ou pou fer volonte Bondie. Frer, eski li ti volonte Bondie ki Zida trair Zezi? Be wi, kisannla ki ti pou fer sa sinon? Eski ou krwar Zida, kan ti ne, ti kone pou trair Zezi? Li pa ti kone li. Me Bondie, avan mem li ne, ti kone li pou trair Zezi. Ena enn lansegnman lor Zida, mo pou ansegn sa apre. Right? E mo paster ki ti ansegn mwa sa, mo pou ansegn zot li a mo tour. Ok? Donk, zis pou dir zot ki Zida, li pa ti vinn lor later avek konesans ki li pou trair Zezi. Se ti enn plan Bondie, ti bizin enn dimoun pou fer sa travay la. Me nou, dan enn pwin de vi imin, nou dir li trair Zezi. Non, me li pa fer sa pou li. Li ti bizin fer sa. Right? Gloire à Dieu. Nou sot la, nou kontigne. Ouver zot Labib dan Zeremi, le chapitre 18, le verset 1er. Zeremi, le chapitre 18, le verset 1er. E laparol inn vinn ver Zeremi de la part du Seigneur. Bondie koz ek Zeremi. Ekoute mwa bien. Li extra inportan ou donn mwa ou latansion dan seki nou pou ekoute. Zeremi sapit 18. Parol Bondie finn vinn kot Zeremi. Right? Parol Bondie finn vinn kot Zeremi. Bondie inn dir Zeremi, "Lève-toi et al dans la maison du potier." Bondie pe koz ek Zeremi la. Li dir, "Lève-toi, al dans la maison du potier." Kan ou get dan verse 3, Zeremi inn al, efektivman, Zeremi inn obeir a lavwa de Dieu, li al dan la maison du potier. Seki fer nou konpran, kan Bondie inn koze, Zeremi inn tande, inn ekoute, linn konpran, linn obeir. Silvouple, swiv mwa la. Mintnan, get parti 2 de sa premie verse de sapit 18 la. Bondie dir li, "Zeremi, lève-toi, al dan la maison du potier, e laba mo pou fer twa tann mo parol." Ekoute mwa bien. Laba mo pou fer twa tann mo parol. Eski zorey Zeremi ti ena enn problem? Eski lespri de Zeremi ti ena enn problem? Li pa ti pe kapav ekout lavwa Bondie? Non. Si li pa ti kapav ekout lavwa Bondie, li pa ti pou al dan la maison du potier. Donk, kan Labib pe dir koumsa, "Mo pou fer twa tann mo lavwa," tande, mo lavwa. Right? Bondie ti pe rod atir latansion de Zeremi. Zeremi ti bizin al dan sa plas la, ti bizin al dan la maison du potier. Eski ou pe swiv mwa la? Parski li pa normal sa. Kifer Bondie pa'nn koz ar li laba mem? Kifer Bondie pa'nn dir li tou seki bizin dir laba mem? Bondie dir li, "Non, to pou bizin al laba pou mo koz ar twa." Li pa ti sourd, li. Li ti kapav koz ar Zeremi laba mem. Kifer li dir Zeremi al dan la maison du potier? Eski ou pe koumans konpran? Aleluya. Eski ou pe koumans konpran? Zeremi pa ti sourd. Li ti tann Bondie bien. Akoz sa, li ti al laba. Abe kifer dan sa verse la, so deziem parti, li dir, "Laba mo pou fer twa tann mo parol." Kifer pa ti kapav koz avek Zeremi laba mem dan plas kot li ti ete? Get verse 4 ki li dir. Verse, pa verse 4, le verse 2. Li al dan la maison du potier. Verse 3, li al dan la maison du potier e li trouv potie la pe travay lor sa tour ki li fer bann vaz darzil la. Right? E laba, me sa vesel, sa resipian ki sa potie la ti pe fer, right, kan li pe fer sa resipian la, e li pa pe resi fer li, travay la pe gate dan potie la so lame. Alor, li pe rekoumans fer li, li pe refer li, li pe rekoumans fer li. Right? E kan li pran li, right, get ki li dir, "But the vessel he was making from clay was spoiled by the potter's hand." E la, Zeremi trouv sa potie la pe travay, pe fer enn vesel, me sa vesel la finn gate dan lame dipotie. So he made it over, li refer li, reworking it and making it into another pot. Donk, li ti pe fer enn model, li extra inportan konpran sa la. Sa potie la ti pe fer enn model resipian. Me kan li ti pe fer sa model la, sa model la pa ti pe kapav, model la ti pe gate. Donk, li pran sa mem later la, li retravay sa later la pou li fer enn lot model resipian. Donk, premie model ki li ti pe rod fer, inn gate. Ki sa sinbolize? Bann Zwif inn rezet le sali. Premie model. Eski ou pe swiv mwa? Donk, li trouv le potie pe fer enn deziem model. Ok, li sinbolik sa. Get verse 5 aster. Lerla, laparol di Segner finn vinn ver mwa. Li vinn ver mwa, Zeremi pe koze la. O lamezon Izrael, can I not do with you as this potter does? Eski mo pa kapav fer seki sa potie la inn fer avek zot? Ekoute mwa bien, potie la ki ti fer, li ti ranz enn vaz premie kou, li pa ti pe kapav ranz sa vaz la, li fer pran mem later, li fer enn lot vaz. Eski, an dot mo, Bondie pe dir, "O mezon Izrael, eski mo pa ti kapav fer seki sa potie la inn fer avek twa?" Di Lesegner, get bien. Li dir Zeremi, get bien. Parey kouma sa later la, li dan lame sa potie la. Koumsamem lamezon Izrael, li dan mo lame. Ekoute mwa bien, frer e ser. Koumsamem lamezon Izrael dan so lame. An dot mo, Bondie pe rod dir Zeremi, mo ti pans pou fer enn travay avek lepep Izrael. Me travay la pa pe marse. Izrael pa pe koopere. Donk, mo bizin pran Izrael, fer enn lot travay avek li. Ki travay Bondie inn fer avek Izrael? Premie travay inisial ki Bondie ti fer, pa'nn resi marse. Ki deziem travay Bondie finn fer? Samem minister Zida sa, Akeldama. Samem nou pou dekouver zordi. Bondie inn donn dimoun zorey pou ekoute. Bondie, li koz dan ou lespri. Amen. Ou resevwar bann direktiv de Die. Zeremi ti enn profet. Kifer Zeremi inn bizin al dan lamezon dimisie pou li ekout lavwa Bondie, kan Bondie ti kapav koz ar li ninport ki plas? Dan sa konversasion la, ou arive konpran ki Bondie pe zwe rol potie e later, li pe met lanfaz lor later ki fer bann vaz. E sa later la, kot ti pe gagn sa? Dan sa plas kot Zida Iskariot inn aste sa terin la. Mintnan, ou ouver ou Labib dan Zeremi sapit 19. Zeremi sapit 19. Pankor fini la, ekoute bien. La nou pou arive konpran, la mo pou koumans explik enn tigit kouma sa terin ki apel Akeldama la, li sinbolik. La ou pou koumans konpran ki ti minister Zida, ki travay Bondie ti fer Zida fer, ki divine allotment ti donn Zida, parski ou pou arive konpran li. Zeremi sapit 19, verse 1er. Lesegner li dir, ale, al aste enn vaz dan lamezon di potie. Kan to fini aste sa vaz la, pran bann ansien de lamezon Izrael ek bann senior priest, ki ve dir senior priest, bann pret senior, bann prinsipo sakrifikater, bann pret. Verse 2, pran zot al dan enn vale ki apel Ben Hinnom, ki pre kot enn gate, mo pou dir enn gate, pre kot enn lantouraz, pre kot enn gran laport, e proklam lamezon di Segner. Proklam laparol di Segner, sorry, proklam laparol di Segner. Li dir Zeremi, sorti al dan lavale de Ben Hinnom. Kan to ariv laba, to koste kot lantre, to pou trouv enn gro laport, to koste kot sa laport la, lerla to proklam bann parol ki mo pou dir twa. Ki parol Zeremi proklame? Get dan verse 3, ekoute mwa bien. Dan verse 3, écoute la parole du Seigneur, ô roi de Juda et habitants de Jérusalem. Bondie, li bien presi avek ki bann dimoun li pe koze. Li pa pe koz ek Morisien, li pa pe koz ek Indien, li pa pe koz ek Afrikin, li pa pe koz ek Eropeen. Li pe koz, se enn mesaz, se enn parol ki adrese a lerwa Zida ek bann abitan de Zerizalem. Enn mesaz spesifik pou bann dimoun spesifik, bann abitan Zerizalem. Ki mesaz Bondie inn donn bannla atraver labous Zeremi dan lavale de Ben Hinnom? Ekoute mwa bien. Ala ki Bondie Izrael dir, mo pou amenn enn dezas dan sa plas la. E tou bann dimoun ki tann sa parol la, zot gagn sok. Kifer zot gagn sok? Ekoute mwa bien. Ki ti ena dan sa plas la? Ki sa plas la sinbolize? Kan Bondie dir, mo pou avoy enn dezas dan sa plas la. I'm going to bring such disaster on this place that the ears of everyone who hears about it will tingle in shock. Mo pou permet enn dezas pase dan sa plas la. Kan sa dezas la pou arive, kan zot pou tande, kan zot pou tande ki dezas inn arive, zot pou gagn sok. Kan bann dimoun ti tande ki Zida finn tom par later, ena Matie dir linn pandi, Lik dir li finn tonbe, kan bann la inn tande ki Zida inn aste enn bout terin an sa kas ki li ti gagne kom rekonpans kan li ti vann Zezi la, de so traizon, alelouya, li ti abandonn Zezi, li ti trai Zezi, alelouya, so trip ti fane lor later, li ti detripe kan li mor, bann la kan inn tande ki dezas inn arive lor sa terin la, bann la ti gagn sok parski zot ti ekoute. Mo pe interpret ou, mo pe interpret ou Lekritir dan kontex la. Akoz sa, mo dir, fode pa ou distrer. Verse 4. Parski lepep de Zerizalem finn abandonn mwa, zot finn rezet mwa. Zeremi pe koz ek bann pep de Zerizalem, ek lerwa la. Bondie pe fer zot enn repros. Bondie dir, mo pou fer enn kiksoz, mo pou permet enn dezas arive. Kan zot pou tande ki dezas pou arive, zot pou gagn sok, parski lepep de Zerizalem ti abandonn mwa, ti rezet mwa. Alor, mem zafer ki Zida inn fer, bannla osi ti fer. Mem zafer ki Zida ti fer, ti rezet Zezi, ti renie Zezi, ti abandonn Zezi, samem kiksoz bannla finn fer. Eski ou pe sezi mwa la? Alelouya. Kontigne lir sa verse la. Kontigne lir sa verse la. Get dernie parti ki dir, "Because they fill this place with the blood of the innocents." Zot ranpli sa plas la avek disan. Ki vedir Akeldama, le champ de sang. Aster ou pe arive konpran Zeremi 18 ek Zeremi 19, kouma konekte avek Actes des Apôtres, sapit 1er, verse 18. Ou kone kifer li konekte? Parski samem terin la sa. Sa vale de Ben Hinnom la, sa plas kot Zeremi ti pe dibout, ti pe koz laparol de Die la, samem terin Zida finn aste. Eski ou pe sezi mwa la? Alor, listwar pe repete, listwar finn repete. Samem premie vaz ki Bondie ti koumans fer la, pa ti kapav fer li, pa'nn resi fer li. Bondie fer enn deziem vaz. Zida Iskariot. Alelouya. Mesaz la pe koumans gagn form, non? Get minister Zida. Mem mo pa ti krwar ki bon, Zida ena enn minister parey. Actes des Apôtres, sapit 1er, verse 18. Kan tou dimoun de Zerizalem, li pa'nn dir dimoun de lezot plas, li, Zerizalem. Kan Zeremi ti pe koz avek kisannla? Bann dimoun ki res dan Zerizalem. Bannla mem ki'nn apel sa plas la Akeldama. Kifer zot inn apel sa plas la Akeldama? Parski zot inn konpran. Nou, kan nou lir sa verse la, ou pa'nn konpran. Nou, nou bizin kont Lesintespri. Mwa, mo bizin kont Lesintespri pou li ansegn mwa ki ete Akeldama. Mo bizin al reserse. Bannla pa ti bizin reserse. Zot kone ki ti pase dan sa plas ki zot apel Akeldama la avan, kan profet Zeremi ti koz ek bann granparan. Bannla ti rezet Bondie laba. Laba mem Bondie ti deal avek zot. Bondie ti deal avek bann abitan de Zerizalem ek lerwa de Zida, lor sa mem plas la. E lor sa mem plas la, Bondie finn ziz, finn deal avek Zida Iskariot. Kifer? Li sinbolik. Li sinbolik. Eski ou pe sezi mwa la? Labib dir, kan zot tou finn tann sa, zot apel sa plas la Akeldama. Kifer? Ki linportans? Ki rezon zot apel sa plas la Akeldama? Si zot apel sa plas la Akeldama, vedir zot konpran ki Bondie ti pe le fer zot konpran, akoz sa zot reazir, zot apel li Akeldama. Eski ou pe sezi mwa? Amen. Labib, Zeremi 19, mo pou fer enn dezas dan sa plas la, kan zot zorey pou tann sa dezas ki mo pou fer la, hein, zot pou tranble avek sok, avek laper, avek lakrint. Alelouya. Mintnan, li inportan ki mo explik ou bann fe, bann realite konsernan Akeldama, sa plas la. Ofet, kan ou lir Zeremi sapit 19, verse 2, sa vale de Ben Hinnom. Bondie dir Zeremi, ale, al deor dan le vale de Ben Hinnom, ki pre kot lantre, kot sa gro get la, kot sa gro laport lantouraz la, ok, proklam parol ki mo pou dir twa. Ok, sa plas, sa spot, sa porsion terin kot Zeremi ti diboute la. Ok, ekoute mwa bien, frer e ser. Sa mem porsion terin la, Zida finn aste. Mintnan, li inportan kone ki ti pase laba. Li inportan kone ki ti pase laba. Sa terin la, lor sa terin la, ti ena enn plas, li ti 78 pie par 57 pie. Pandan boukou bann ane, bannla, apre lamor de Zida, zot ti fer sa terin la vinn enn plas kot zot ti pe al anter bann lekor. Parski sa later la, li ti repite, sa later la ti ena enn kapasite pou manz laser dimoun. Vedir kan ou anter enn lekor ladan, li manz sa lekor la rapidman. Donk, bannla ti dezign sa plas la pou anter dimoun laba. Eski ou pe sezi mwa? Taler nou pou get sa taler. Sa plas la ti dan enn vale ki apel Ben Hinnom. Eski sa pe koz, eski sa dir kiksoz? Alor, eski sa pe vinn kiksoz dan ou latet la? Le vale kot Ezekiel ti ete, ki ti ena lezo. Dan vale Ben Hinnom, ki ti ena lezo, ti pe anter dimoun isi. Ti pe anter dimoun isi. Laba, avek Ezekiel, Bondie ti elev enn larme. Isi ki Bondie inn eleve. Taler nou pou get sa. Eski ou pe sezi mwa la? Sa karo ki Zida finn aste avek so 30 pies larzan la, se te samem plas kot Zeremi finn dibout, inn proklam laparol Bondie a bann abitan de Zerizalem. Donk, kan ou lir Actes des Apôtres, sapit 1, verse 18, kot Pier inn diboute, dan ki plas Pier ti diboute? A Zerizalem. Or, kisannla Pier ti pe koze? Bann dimoun ki res dan Zerizalem. Ki Pier finn koz avek zot? Pier finn koz Zida, ki terin Zida finn aste e ki'nn ariv Zida. Ki ou pe krwar? Bannla pa kone pie zot ros dan zot zardin la? Bannla kone, bannla santi ros la tom dan zot zardin. Actes des Apôtres, sapit 1, verse 17, nou lir. Actes des Apôtres, sapit 1, verse 17, nou lir. Pier pe koze. Or, kisannla Pier pe koze? Li pe koze ek sa 120 ki ti laba, avek lezot ki ti ankor laba, ek bann dimoun ki ti dan Zerizalem. Get ki li dir. For he, Judas, was counted among us. Li ti enn parmi nou. And received his share by divine allotment in this ministry. Li ti resevwar so partaz par eleksion divinn dan sa minister la. An dot mo, Zida ti ena enn par, ti ena so par de soz a fer dan se minister. Eski ou pe sezi mwa la? Li ti ena so par de soz a fer dan le minister. Donk, li pe koz minister la, minister. Li servi lemo minister. Actes des Apôtres, sapit 1, verse 17. Taler la, mo dir ou, kan ou les Lesintespri travay, servi ou kouma enn instriman, kan Lesintespri travay dan ou lavi, kan Lesintespri ki li dir, zot pou resevwar enn pwisans pou zot pou vinn bann temwin, bann temwin fer minister, bann temwin servi Bondie. Alelouya. Kan Lesintespri li lor ou, kan ou servi Bondie, pena sime ou pa terminn seki Bondie inn donn ou pou termine, parski Labib dir seki Bondie inn koumanse, li pou terminn li. Actes des Apôtres, sapit 1, verse 17. Le sif 17 sinboliz laviktwar. Seki mo pe rod fer ou konpran, Zida ti terminn komision ki Bondie ti donn li. So par de travay ki Bondie ti donn li par eleksion dan le minister ki Zezi ti etablir, le 12 disip la. Ki ti assignment, ki ti manda Zida? Ki ti komision Zida? Li ti zis trezorie Zezi? Li ti zis trair Zezi? Non. Non. Nota bene. Le traizon de Zida, se enn traizon sinbolik. Parey kouma bann Zwif ti trair, bann abitan de Zerizalem ti trair Bondie alepok de profet de Zeremi. Eski ou pe sezi mwa la? De lamem fason, Zida finn trair Zezi. Sa premie vaz ki ti pe rod monte la pa'nn marse, lerla Bondie inn fer sa deziem vaz la. Kifer Bondie inn fer sa? Pou bann lepep Izrael, pou bann dimoun Zerizalem, bannla retourn ver Bondie. Eski ou pe sezi mwa la? Vwala le minister de Zida. Retourn leker bann dimoun ki abit dan Zerizalem ver Bondie. Sa bann dimoun ki ti rezet Bondie dan Zeremi sapit 19, verse 4 la, Bondie inn servi Zida pou trair Zezi, inn permet Zida trair Zezi, inn donn li enn minister afin ki li amenn sa bann dimoun la dan lamezon di Per. Nou pou dekouver li enn ti moman la, pa prese. Because the people of Jerusalem have abandoned and rejected me. Bondie dir dan Zeremi sapit 19, akoz lepep ki abit a Zerizalem, inn abandonn mwa, inn rezet mwa. Zot inn fer mwa vinn etranze. Zot inn profann bann plas kot mo ti pe fer bann sakrifis, ti pe mont bann lansan avek bann lezot die. Alelouya. Zot inn ranpli sa plas la avek disan, bann inosan. Kan ou pe lir tousala, kan ou pe ekout tousala, eski ou krwar Zida inn mor dan laont? Mo pa krwar sa, mwa. Parski Bondie pe revel mwa enn lot zafer zordi. Avan mo ti krwar. Actes des Apôtres, sapit 2, verse 14. But Peter, standing with the 11, Pier finn diboute. Kan Pier inn diboute pe koze, premie fwa ki Pier lev so lavwa, li koumans pres laparol de Die dan Zerizalem. So 11 konpagnon ansam avek li. Pier finn lev so lavwa. Get Pier ki dir, "Hommes de Judée, oubien Zideen, zot ki viv a Zerizalem." Ankor enn fwa, Zeremi finn gagn zafer avek bann dimoun ki res dan Zerizalem. Ok. Pier, pe adres li ek bann dimoun ki res dan Zerizalem. Alelouya. Les mo explik zot enn zafer. Right? Ekoute, donn mwa zot latansion, ekout bien seki mo ena pou dir, fer atansion de tou seki mo pe dir zot. Sa, se te verse 14. Aster, lir Actes des Apôtres, sapit 2, verse 37. Get ki li dir. Kan bannla finn tann seki Pier inn dir, zot leker finn koupe. Right? Zot gagn remor. Zot koumans santi zot kilpabilize. Zot dir Pier ek leres de bann apot, "Frer, ki nou bizin fer?" Ekoute mwa bien. Par ki to'nn koumanse? Pier finn sit seki inn arive ar Zida. Kan Pier finn sit seki inn arive ar Zida, bann Zwif inn tann sa, bannla inn fini konpran seki mo pe fer ou konpran la, la, seki mo pe ansegn ou la. Bannla inn fini konpran tousala, zot kiltir, sa pa vinn bati lor zot. Kan bannla inn fini konpran tousala, right? Kan Pier pe kontign pres laparol de Die, al lir Actes des Apôtres sapit 2, ou pou konpran ki Pier inn dir zot ankor. Zot leker finn desire. Zot gagn remor. Zot santi zot kilpabilize. Zot dir, "Pier, ki nou bizin fer, Pier?" Verse 41. Alor, bannla finn aksepte mesaz ki bannla finn dir, bannla finn batize dan sa zour la. 3000 dimoun finn azout dan legliz. Ki sa 3000 dimoun la, sa? Parmi ti ena bann etranze, me mazorite, se te bann dimoun ki ti abit a Zerizalem. Parski zot inn konpran ki Zida, so assignment, so manda ti ete Akeldama. Bondie retourn leker bann dimoun ki res dan Zerizalem ver li. Bann dimoun ki ti trair li, bann dimoun ki ti deles li, bann dimoun ki ti abandonn li, parey kouma Zida. Bondie ti ena enn plan pou zot. Alelouya. Akoz sa, Bondie so lamour, Bondie so pardon, pa kapav konpare avek dimoun sa. Actes des Apôtres 2, verse 41. Bannla finn aksepte seki Pier ek apot inn dir zot. Bannla finn batize. 3000 dimoun finn et sove. E bannla finn kontigne fidelman donn zot a bann linstriksion ki bann apot ti pe donn zot. Zot ti pe priye ansam, zot ti pe manze ansam, e zot ti pe fer lapriyer ansam. Panse, mantalite kolektif. Agreement of the mind. Deziem parti ansegnman nou ti fer la. 3000 dimoun, trwa vedir, trwa ki vedir achèvman divin. Bondie konble twa konpletman. 3000 ki vedir, le sif 3000 vedir bann papa de laglwar. Legliz sipernatirel, ekoute mwa bien, lafwa pase mo ansegn zot, enn legliz sipernatirel, enn kretien sipernatirel, li ariv dan laglwar e li al dan laglwar, li bouz dan laglwar. Marie ti overshadowed by the cloud. Overshadow par laglwar. Zezi ti vinn dan laglwar, e kan li ti ale, li ti al dan nie ankor dan laglwar. Enn zanfan Bondie, enn fis de Die, li et konsevwar dan laglwar. La, li pe dir koumsa, 3000 vedir papa laglwar. Ki vedir papa laglwar? Kifer li presiz papa de laglwar, papa laglwar? Papa, se bann dimoun ki kapav ena lakapasite de propaze. An dot mo, zot pa zis posed laglwar Bondie, enn legliz sipernatirel, enn kretien sipernatirel, li pa zis ena laglwar Bondie, li pa zis viv dan laglwar Bondie, li pa zis santi laglwar Bondie kot li ale, me li propaz, li ena enn kapasite pou fer lezot dimoun osi rant dan sa laglwar la. Akoz sa, le sif 3000 vedir papa de glwar. Fathers of glory. Pliriel, pa singilie. 3000 dimoun sove. Alelouya. Mo repet mo kestion mintnan. Aster mo repet mo kestion. Ki kestion, frer? 30 sinboliz le san de Zezi. Larzan sinboliz redanpsion. Se enn som sinbolik. Sipoze ou pran enn som sinbolik parey, ou aste enn bout terin. Eski ou fer enn bon investisman, wi ou non? Eski Zida ti fer enn investisman saz, li aste sa terin ki bann la apel Akeldama la? Eski Zida ti enn supernatural believer? Si Zida pa ti saz la, tou sa dimoun ki res dan Zerizalem la pa retourn ver Bondie. Eski ou pe sezi mwa la? Amen. Amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Voilà le ministère de Judas. Lik pou dir ou koumsa, kan Zida finn tonbe, so pwatrinn vinn ouver omilie, tou so trip inn sot deor. Normalman, trip sinboliz feeling, resanti. Ki Zida ti pe resanti dan sa ler la? Zida ti pe resanti linn trair Bondie. Zida ti pe resanti ki linn fer enn kiksoz ki pa bizin. An dot mo, ki Zida finn repanse? Zida finn mor avek enn remor. Kone ki vedir remor? Remor vedir si mo ti kone, ay, kifer mo'nn fer sa? Lerla Zida inn mor. Lerla Zida inn mor. Kelkepar, Zida avan li mor, finn exprim so resanti. Mintnan, kan ou pou lir dan Matie sapit 27, verse 5 a 8, ou kone, mo'nn fer enn tipe resers. Matie 27, 5 a 8, ou pou arive trouve ki Matie dir Zida finn mor pandi. Mazorite dimoun dir, Zida finn mor pandi, Zida inn ale, bannla inn donn li kas dan tanp, lerla inn pran kas la, inn zet kas la lor zot, inn kit kas la laba, lerla inn al met li pandi. Lerla bann pret inn pran sa larzan la, zot dir koumsa, li kont lalwa pou nou repran sa kas la, nou remet dan trezor, parski sa larzan la, se enn lamone disan sa. Parski zot fer enn deal de traizon avek sa. Zot ti tom dakor, sa pies larzan la, sa som larzan la ti sinbolik, right? Ki sinbolik, ki ete le prix de la trahison. Ki le prix de la trahison? La rédemption par le sang de Jésus. Donk, bannla dir pa pou kapav remet sa dan trezor. Ki bannla inn fer? Bannla inn aste. Ekoute mwa bien. So they decided to use the money to buy the potter's field. Bannla inn aste sa terin, Akeldama la, as a burial place for foreigners, pou fer sa vinn enn simitier pou bann etranze, anter dimoun laba. Akoz sa, bannla dir, ah, Akeldama, le terrain de sang, le champ de sang. Akeldama. Me kan ou lir Actes des Apôtres, inn ekrir par Lik, ou trouv enn version diferan. Lik dir ki Zida pa'nn mor pandi, me Zida inn sape, inn tonbe, so lekor, so pwatrinn inn desire, right? Lerla, so trip finn fane, li mor, so intestin finn sot deor. Kan tou dimoun finn tann sa, dan Actes des Apôtres, sapit 1, verse 18 ek 19, zot gagn sok, e lerla zot apel sa plas la Akeldama. Mintnan, frer e ser, mwa, mo ena enn manier, mo kontan etabli bann ipotez, mo kontan fer bann analiz personel. Mo trouv, Zida pou mor, inn mor, hein. Bon, nou pa pou al diskit lopinion. Non, li'nn pandi, non, li'nn tonbe. Me kelkepar, akoz ena de version kontradiktwar, right? E sa de version kontradiktwar la finn anrezistre dan le liv ki apel Labib, akoz sa, mo'nn desid pou fer enn ipotez ek enn analiz personel. Normalman, dapre listwar, sa terin la, li trouv dan enn vale. Kan delo tonbe, delo akimile, terin la res labou labou. Akoz sa, sa terin la, li ti suitable, li ti apropriye pou fer bann vaz darzil. Sa explik mwa sa dapre so lokasion. Right? Lapli ti pe tonbe. Ok. Mintnan, me kouma enn terin parey kapav ena enn pie ladan pou ki boug la met pandi? Eski enn pie pou tini dan enn terin parey? Mo'nn pran sa ransegnman la avek enn frer, frer la apel Rishi, li enn potie, li travay Arsenal dan lapotri. Si ou anvi aste lalanp later ou sa vaz darzil, ou pas laba, ou get li avan Laplenn. Vwala. Rishi, mo'nn fer enn ti reklam pou twa la, hein. Ok. Donk, mo telefonn le frer Rishi, mo dir, "Rishi, sa later ki zot fer bann po la, eski enn pie kapav tini ladan, frer?" Li dir mwa, "Sa depan tay pie la, frer. Eski sa pie, enn pie ase solid ki kapav tini enn boug, boug la met pandi, eski sa terin la kapav tini sa?" Li dir mwa, "Wi e non. Sa depan tay pie la." Donk, mo akord la benefis di dout a toulede. Si ou pe sezi mwa, non? Mo akord benefis di dout a toulede. Me seki frap mwa ladan, kan Ezekiel ti fer fas enn vale ki ti ena lezo, Bondie ti lev enn larme pwisan. Akeldama, apre lamor de Zida, ti vinn enn vale lezo, parski li ti vinn enn simitier, Valley of Hinnom. Eski ou pe sezi mwa la? E sa vale lezo la ti aste avek enn larzan a enn pri sinbolik de 30 coin, 30 pies darzan. Sa vale lezo la ti aste a enn pri sinbolik, 30 pies darzan, vedir la redanpsion par le sang de Jésus-Christ. Ki sela vedir? Sa vedir, kone ki sa vedir? Right? Kone ki sa vedir? Enn dimoun supernatirel, enn kretien supernatirel, ki ena enn manda divin, ki ena enn minister divin, so minister, se enn minister ki relas lavi. Li amenn lavi, li relas lavi. Zezi Kris dir koumsa, ki zot pou ena lavi e lavi an abondans. Malgre Zida finn mor, me atraver so lamor, atraver so minister, atraver sa terin ki linn aste la, atraver traizon ki Bondie inn permet li fer, atraver sa pies, sa deal ki linn tom dakor lor 30 pies darzan la, fer nou konprann zafer. Zis atraver seki Zida inn fer, sa bann Zwif la finn retourn ver Bondie, so lamor finn relas lavi, parey kouma Zezi inn mor, so lamor inn amenn lavi a nou. Li sinbolik la. Eski ou pe sezi mwa la? Ena boukou similarite, mo frer, mo ser. Kan ou al get dan montagn Sinai, bann la ti fer lepese, bann la ti met enn vo dor. Kan Moiz desann avek le 10 komannman, 3000 dimoun mor. Sou lalwa, 3000 dimoun mor. Sou lalwa, bann la ti dezobeir, bann la ti tray Bondie dan sa plas la, dan sa vale la. Ok? Sou lalwa, Zida finn mor laba, li pey lepri de so dezobeisans, enn fason parle. Eski ou pe sezi mwa? Me kan lagras finn manifeste, mo frer, mo ser, kan lagras finn manifeste, alelouya, 3000 dimoun finn sove atraver seki Zida inn fer dan Zerizalem. Eski ou pe sezi mwa la? Sa mesaz la pou bouz ou teolozi. Me krwar mwa, avan li bouz seki pou ou la, Bondie inn bouz seki pou mwa. Krwaye mwa, frer e ser. Ena boukou similarite. Laba, Bondie ti pe abit dan Sinai, Bondie ti pe vinn avek enn van pwisan. Bondie ti ena enn niaz, ti ena dife dan Sinai. Ok? Eski ou pe sezi mwa la? Me dan Lapantkot, nou trouv Lesintespri vini kouma enn divan. Li anvayir sa plas la. E kan Bondie, prezans Bondie inn anvayir sa plas la dan Zerizalem, ki'nn arive? Ti ena bann lang dife, konpare dife Sinai, ti ena bann lang dife, bann lang dife. Ti ena bann don de plizier kalite, divers langaz ki ti manifeste. Actes des Apôtres, sapit 2, verse 1 a 3, ou pou trouve. Prezans Bondie finn mouvwar dan enn nouvo tanp, enn nouvo group, 120 dimoun, enn nouvo group, enn nouvo Izrael, enn nouvo Zerizalem. Eski ou pe sezi mwa, mo frer, mo ser? Akeldama. Akeldama. Sa mesaz la apel Akeldama. Le mandat divin, oubien le mandat divin de Zida. Zida ti ena enn minister. Zida ti ena enn lapel. Zida ti ena enn plan Bondie lor so lavi. E Zida ti asev plan Bondie ti ena lor so lavi. Parski se Die ki fer bann desin ki nou bizin fer, ki nou pa bizin fer. Nou pa kapav fer nanye par noumem. Sezi mwa, mo frer, mo ser. Kitfwa Akeldama, sa nom la pa ti dir ou nanye, me pou bann Zwif, sa ti ve dir boukou kiksoz. Akoz sa mo dir ou, sa liv ki apel Labib la, se enn liv ankode. Fode Lesintespri interpret Labib. Fode Lesintespri interpret Lezekritir pou arive dekouver revelasion ki ena par deryer sa bann ekritir la, par deryer sa bann resi la. Profet Zeremi koz ek sa bann Zwif la, get Bondie ki pe dir zot: "Sorti kot to ete, Zeremi, al dan lakaz dipotie. Sot dan lakaz potie, Zeremi, kan to finn aste sa vaz la. Pran sa vaz la, Zeremi, al laba, al dan sa plas la, Zeremi. Laba to koze. Laba mo pou rekoz ar twa, to reekout mwa ankor enn kou, e lerla to koze, Zeremi." Ok, parski sa plas la ti sinbolik. Sa plas la ti sinbolik. Kan bann la inn tann dir Zida inn mor dan sa mem plas la, tayi, laba mem nou bann granparan ti ale. Zeremi ti koz ek nou bann granparan laba mem. Lerla kan ou lir Actes des Apôtres sapit 2, ou arive konpran sa bann dimoun ki ti trair Bondie sa lepok la, ti rezet Bondie sa lepok la, kan Zeremi ti pe koz ar zot. So bann desandan ki ti pe ekout Pier koz konsernan Zida, so bann desandan mem ki'nn apel sa plas la Akeldama. Si Zida pa ti mor dan sa plas la, si Zida pa ti pou aste sa terin la, si Zida pa ti pou vann Zezi, si Zida pa ti pou pran sa rekonpans 30 pies darzan la, pa ti pou ena tousala, bann la pa ti pou vinn a larepantans. Zot pa ti pou tourn zot ver Bondie. Vwala le minister ki Bondie ti donn Zida. Zida ti ena, kouma pou dir, laresponsabilite. Zida, atraver so lamor, aleluya, parey kouma Samson, atraver so lamor, li touy pli boukou Filistin. Tanp Dagon finn tonbe. Atraver lamor de Zida, fos konsepsion, fortres mantal ki ti dan mantalite bann Zwif ki ti abit dan Zerizalem, inn tonbe. Enn nouvo tanp inn monte. Premie vaz ki Bondie ti pou rod fer, pa'nn resi fer. Bann la finn rezet li. Zezi de Nazaret. Bann la finn rezet li. Bann la finn krisifie li. Me deziem kou, papa, pa kapav rezete. Pa kapav rezete, aleluya. Deziem kou, son ladan mem. Akoz sa, kan Zeremi sapit 19, Bondie dir li, al aste enn vaz laba. Sa fwa la, vaz la ti pare. Zeremi ti bout dan mem plas ek sa vaz la. E ekout ki Bondie ena pou dir zot. Aleluya. Aret mal pans Zida aster. Mo espere ki kan zot finn ekout sa mesaz la, zot lopinion lor Zida pou sanze, sanz zot teolozi, frer e ser. Le Saint-Esprit deboulvers bann teolozi erone. Amen. Gloire à Dieu. E partaz sa mesaz la, mo mesaz fini la mem. Sa lansegnman la fini la mem. Croyez-moi, ena ankor boukou, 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 boukou revelasion ki pe vini dan le liv des Actes des Apôtres. Mo kapav dir zot ki Bondie bizi, li bizi pe deal avek mwa konsernan le liv des Actes des Apôtres e legliz primitif. Actes des Apôtres sapit premie, mo koumans Actes des Apôtres sapit premie, kan mo ti koumans etidie, right, mo ti fer premie parti lansegnman, legliz supernatirel. Bondie fini dir mwa, deziem parti, to pou fer Agreement in Mind, trwaziem parti, Akeldama. Sof ki mo pa ti krwar ki Akeldama pou enn revelasion osi pwisan. Akoz sa mo dir ou, ou gagn sok, ou fos dan tonbe, pou mwa lontan fini tonbe. Aleluya. E mo rann gras Papa. Mo rann gras Bondie, parski li fer mwa gras, li revel mwa so parol. San so lagras, san so Sintespri, frer Varun pa kapav fer nanye. Frer Varun pa pou kapav interpret nanye. Frer Varun pou trouv Labib la nwar e blan. Mersi Segner. Oh, mo kontan, mo kontan, Bondie, lagras ki ena kont mwa. Li revel mwa so parol. So parol rezwir mo leker. Samem pasion Tiranis oule partaz avek ou. La passion pour la parole de Dieu, la passion pour l'enseignement, la passion pou etidie sa liv ki apel Labib la. Samem travay, samem manda, Bondie donn Tiranis. Ansegn legliz, fer legliz vinn adik avek lansegnman. Fer legliz pa kapav san pas lansegnman. Fer legliz gagn gou ek laparol de Die. Mo rapel zot, Tiranis se pa enn legliz, se enn mouvman. Se enn minister ki Bondie finn donn mwa pou etann, pou extend lansegnman de laparol a tou bann dimoun. To al enn legliz, to pa al enn legliz, to pa kapav frekant enn legliz, oubien to pa anvi al enn legliz, me to kontan laparol de Die, Tiranis, enn alternans pou twa. Tiranis li osi pou lekor di Kris, pou perfeksionn zot, pou edifie zot. Akeldama, mersi Papa pou sa revelasion. Papa, mo loue twa pou sak kikenn ki'nn ekout mwa seswar. Papa, mo loue twa ki to konvink zot, Segner mon Die. To fer zot konpran, Segner, 30 pies darzan, la redanpsion par le sang de Jésus, li pa kapav rezilte dan laont, li pa kapav rezilte dan le swisid, me li rezilte dan lavi. Atraver Zida, atraver so lamor, aleluya, atraver sa pri ki li ti mete kont so traizon, sa 30 pies darzan la, Segner, to'nn amenn lavi dan bann dimoun ki res dan Zerizalem. Mersi, Papa, parski atraver sa mesaz la, to fer mwa konpran ki lavi ki manifeste pou bann la, samem lavi manifeste pou mwa. Gloire à Jésus. Amen. Parey kouma Zezi finn mor, afin ou gagn lavi. Zida inn mor, afin sa 3000 dimoun la gagn lavi. Atraver so lamor, bann la finn vinn a larepantans, zot aksepte Zezi kouma zot Segner, zot Sover. Donk, assignment, komision ki Bondie ti met lor lavi de Zida, li ti aseve, mem dan lamor. Pa bliye, Samson osi finn mor. So minister ti fini dan lamor. Saül inn mor. Alelouya. Gloire à Dieu. Bondie beni zot, ser ami. Mo pou demann zot partaz sa bann mesaz la, partaz sa bann lansegnman la. Bondie beni zot abondaman. À très bientôt pou katriem parti nou seri lansegnman. Pou katriem parti nou seri lansegnman, Legliz Sipernatirel. Amen. Enn manda divin. Bondie beni zot, chers amis. Bonne soirée e kontign persevere, kontign chers lafas de Die e kontign medit so parol, ekout so parol e partaz sa bann mesaz la a legliz, parski li inportan. Bondie beni zot. Shalom, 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 peuple de Dieu.